ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 9ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯨꯅꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯊꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯋꯥꯒꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯄ ꯄꯇꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯄꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗ ꯇꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯕꯣꯝ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯃꯅꯤꯟ ꯋꯪ ꯀꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯤ, ꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯣꯔ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯖꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯊꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯨꯅꯥꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯨꯅꯥꯟꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯂꯨ, ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯌꯧꯔꯝꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯕꯨꯗ꯭ꯔꯨꯡ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯃꯥꯏꯗꯤ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯒ, ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯝꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯍꯩꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅ, ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯆꯥꯆꯥ ꯏꯅꯥꯎꯆꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯝꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯂꯪ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅ ꯆꯨꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯍꯩꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯍꯩꯈꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯪꯒꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯂꯝꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯟꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯃꯥꯏꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯂꯛꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯝꯂꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯁꯠ ꯍꯤꯛꯊꯩ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯎꯟꯃꯨꯛ ꯏꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯪꯃꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯏ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯈꯪꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯨꯅꯥꯟꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯅꯥꯟꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯃꯤ ꯈꯔ ꯕꯨꯗ꯭ꯔꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ ꯍꯨꯃꯥꯛ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 4 ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯁꯟ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯀꯤꯅꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯃꯨꯅꯥꯟꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒ ꯁꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯞꯇꯥ 2 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯣꯠ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯠ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯤꯠꯂꯒ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯕꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯨꯔꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯡꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯑꯃ
ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯣꯡꯗꯨꯝ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯨꯝꯅ ꯃꯩꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯨꯅꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯋꯥꯡꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯛꯇꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯍꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯜꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ama ngamna bo khona bada ama muk tholak ama dum ngamna bo khona bada hiram ama muk tholak asomna munan gi mang khaba wakhal loksing do halak na bo khona bada morong mayam ama long thorok pategi mkhoi mayam sing do mako ngaw do na hari ba thabak sing do tawna bo khona ri matam adu da lairi ba miyoi sing adu na hai badi munan gi makha da lairi ba khoi gi satra sing maha ki lairi ba masa manai sing adu gi marakta ahal oiba munan budi chahi hanjaba aduga mayam sing adu dagi di hanba makoi ahal khara su yauri hari ba ahal sing adu na makoi gi lai khurumba sida paisa nusa mayam ama changlagani maram aduna laikai ase ot naiduna laitin kara kaya ama aikoi gi phangda lak lak tun khoiram hansi adugi su mathakta munan gi hingkhola sida aikoi na chawraba murti ama su saga dabani hari murti asida khoiram labadi paisa kat labadi ana awasin do phai haiduna hayan gadabani aduna aikoi athubu matamda laikai asida tinkam laikam hariba lai machin mana ani do thadok dasi hariba lai ani sidi tawge da ngambani laina tina pohange ngami adres natana saram basak se phobam uran su ngami aduna tinkam laikam machin mana ani bu thadok dasi adum na hal sing aduna hairak pada lairiba masa manai khara aduna ngaiko tinkam laikam machin mana ani bu thadok lurabadi ai khusu yauna awa ta ga doribani hariba lai ani sidi ai khoya lakna fanaba ngamba lai nati karigumda aikoi na makoi bulakna ba ngamhauda ba targati aikoi de wena wansal lakadawribani adom na hairakpada ahal sing aduna madugi damakati karimata khalunu makoi pu panaba ngamlagani aikoi na makoi pu panaba karisleba thabuk ngati aina khokpa tawrage haiduna lairiba ahal sing aduna yadri aduna lakliba nongmaijing numitki ahingda tingkam laikam machimanaw anibu kauthoklaga laikai ase ot panaiba hawallagi aduga aikoi na laliba murti mitam asida paisa katuna khurum labadi madugi awa ana tariba laina tina sangliba mamita juri pari uriba ngauna phana naba sing loinama phai haiduna laifau fauna sandokadabani aduma torobadi aikoi gi oza munan se susoi sodan layengba yananabagi paisa leiragani maruda muksu mayamna mathang phakiduna bimasing hek sukhibaga makhal tawgadabani arsing aduna puthodiba ko ado haujikti lariba macha manai sing aduna su yari maramdi madu mahana tawdragadi makhoi ki oja munanbu layeng bada sangadaba amati mana masing sing ado thiba sapada season nagadoriba cross sing ado makoina puthokpadi ngamdabani na atugumba ona tawrasi haiduna yanaribani masigi matung matam do haukri nongmajing numit haibado oirakli numit adugi ahing nongyaini munangi makhada leiba maiba sing aduna lewa tinwa khara sonduna tinkam laikam machimana oni bu kauthukna bagi damakta achauba thoroma ma pangthurakli munangi makhoi gi yumgi sumang aduta wa mari jungle araduga wa mari sing adugi chuthek ku dama khoina hai lei kaya amakatuna mafam aduta laiga miga phaunoba yaba lambi ama yamna kana semli matau asumna laiga miga phaunoba yaba lambi ama khudak aduta semli ising kaya hayokuna semli bani masidikiri khudakta tinkam laikam machin mana ani do thorakli karigi damakta aikhoibu taibang panasida kauribano khoyum lai achobuna khanglabadi aikoi awaba tagani hairi afam maduda munangi makhada lairiba ahal oiraba amaibu sing aduna makhoigi mateng pangbinaba numit humni dangdi aikhoigi ting pangbiramu haiduna yamna kanna haijari madugi mamal oina nakhoin apamba pi gi haindu su yanari tingkam laikam machimana ani su mi otpa pamjaba namu taibang oiba singna khoyum lai singbu usittaba si yadabu oibani na haujikti leiriba amaiba sing adugi mateng panglage haiduna lepkhri
kari kari tawba pamlibano kaidau hairibano haiduna hanglubada haujikti munangi makhada leiriba amaiba sing aduna makhoi makhuna tahuningba sing loina mahaikri kana amana ngawna phajana halu kana amana mamita sori pari pangbuda halu kana amana aru mahauduna ana layong khangdana halu aduga kana amana makhoi gi masa ase lengwa thinba tawhalu haiduna jat makhoi na pa madu loina mahairi matawa somna sinthapi krabada tingkam laikam machimna ani do pham marudagi mangkhri asomna hek mangkhibaga pham adwai da leiriba mioi sing adu gi masa da changchin chongchin duna maiba sing aduna hairakhiba sing adu loina mak pangthokli matam adu haukhri tingkam laikam machimna ani dusu taibang mioi bagi masa da amuk handok tawduna yamna kan otpa neiba tawri munan hoigi makhata leiriba satra sing adusu loina mak lighting khormadu lorbina loisallaga makhoisu magi phamung tumnu leina khrabani nong hek nganbaga leikai khulutu leiriba mi sing aduna thajanaba yaba mongta munan gi hingkol adu da chawraba muti ama ngahanda gi sarkiba dong ngasi pungloi loisalli lai hokchunduna lai adu bu ningthina puja tawba haukhri masigi matungdagi di munan gi kangbu adu gi maraktagi maiba ama lewa mantra kaya sonduna lai tongbugi mongga torokli hariba thorom mase migleikai adu gi miui kharasu lakru yawrgadabani haidana barton torokpadagi yawu laklibani masidagi di munan gi makhada leiba amaiba amana leifau pharaktuna leikai asida thokoningdraba thodok kaya thorolagani haibati puk lengba thinba laihau hauba mit udaba mitajuri pari pamuda uba ngawna phayanaba lena laichat ama laklagani hariba lena laichat ado ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯕꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯐꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯊꯤꯟꯕ ꯉꯥꯎꯕ ꯐꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ lai adu da khurumbadagi khurumuraga hek haugalakpada lairiba muranhoigi kangbu aduna ising khara pithakli haribe ising ase atai amata natti tingkam laikam machimbana onigi mi yeng changtanabani haibadi makhona tawbada makhoida tengbang tanabani asomna tawduna ising ado pithakpadagi di makhoiga anaba khudakta koktuna harau chatnakhi asomna tawduna matam madu haukri numi aduma haukrabada numi adugi numidangadi miyoi purama ado lena laichat ama sadurukli haiba aduna loina mangawna phadana narapugum tawri maram aduna mathangi nongkalakpadadi ngarang laklamba sangardagi ngasin amuke hena hengatuna mi mayam ama paisa katuna lai khurumli asomna tawduna haujikti maiba sing aduna yamlaba paisa sing tale matam adu haukri numi humni sukri tingkam laikam machimana ani su makhoigi oiba lairam lenda hankinabagi damakta maiba sing adu da hairakli matam maduda amaiba sing aduna tingkam laikam machimana ani da nakona thapakase pangthok pibagi damakta kari kachau haibano haiduna hangakli matam maduda tingkam laikam machimana ani na makhoigi oiba i khara thakki namu taibangi i pami hairakpadagi makhoi sing aduna laikai adu leiba ason ana sing adudagi kana loksigi haiduna wa khanaraba matungda munangi leiriba macha manai sing aduna mafam maduda leiba kana lejitaba tolot taraba miyoi ani pharuduna tingkam laikamda kathokli masidagidi tingkam laikamda kathokhraba miyoi ani do khudak aduda sikhri masidagidi tingkam laikam machimana ani su hankrabada siraba miyoi sing ado makhoina khulgi lokol manakta loina mo hundokhi mathangi ayukni ayuk anganba aduda mayamna thabayeng khang chatpagi laknabada miyoi ani siraga leiramlibadu urubadagidi mayam sing mathang pau pinaraktuna haujikti mi siba naba so hawlakle aduna lai khorumbagi thapakasi ayuk nungthin nungtang khaidana khorum thodasi haiduna mayam warip tanakhi matau asumna matamase tha tarakun haujinkhri haibadi sahi ani ahum haujinkhri lekai khul aduda leiriba mi punamangna kainom hek torokpaga hingkhol aduda leiriba munangi muti aduda laktuna aduma khorumli masidagidi mi makhai suloinamak surabanina haujikti ana aye punamak amata leitri harau nungaina pale masidagidi munangi leiriba kangbu sing aduna kari makha taba thabak tawsigi haiduna sum khanarakpada nong singbu aikoina thingjinduna lekang thongadabani
ikang thoklabadi lebak praja punamak wanaragani lekai khulase warabanina aikoina ising tahananabugidamak haibadi nong tahanabugidamakta isor asibu mayam punamangna khurumlabadi sodanamaki nong tarakani adusu mamang thakta laina lachat ama lakpadagi amamamtang moina paisa kalaga khurumliba adugumna khuramu adumul tawba taragati sodanamaki nong tagani haiduna lauthokrasi haiduna hariba thabak adamak tawkhri lekai khulatu leiriba mi makhainasu khangli tawri punamase munanki satra woriba makoina thawina tawhalibani haibasi adubu kariri hairuni makoina karisu upai leiramdi asomna lai khurum handuna sahi ama ani masu haudin hankri ikang thopuna chathok leitabadagi atopa khungang kayada chatuna makhoi chana basing leiruraga chaba amadi langphai chatpa miyui sing masing yam khalakli matamasi phawbada pamhaiba haibadi ibungo amada lekhamgi lautak patagi khulakpa pamhaiba haiba angang ase tawriba kumhai ase tumina dumak yingrun leiri karimata sapong lakti mahag haujikti chahi mari manga taruk sujalaklabani nupa macha ma haiba to oiraklabani matam asi haukhibana numidangi matam amadadi pamhaiba matomta wakhalla makhalli ngasidagi thabak haurage to haiduna munangi magis pacha manai sing oriba mahaki satra sing asida para amadi tambirage haiduna pamhaiba do hore numidang karigumba khara tawrage haiduna sem saba hauki nakal amadana munangi leiriba macha manai sing do haujikti makhoi ki paisa yamna leirabani na munangi tawdaba thabak sing makha chathaduna munangi mangkhraba wakhal losing langnaba yamna kanna honaba lepti ngasigi numidang ngasita pamhaibana kari tawkadoribano haiba khangdabani na makhoidi ngasigi numidang ngasita karigumba thoromba ma pangthoksi lekai khul asita leiriba mi makhaina lai khurba lakpasu lepna khri adubu nong tabadi hoji phawba tadribani adubu makhoina karigidam ka khurba laktribano haibado khangdokrasi aduga makhoi makhogi yumda phatraba timulai musing thajallaga lai khurumba namdra langadabani aduga makhoina timulai musing na makhoibu awawa pire he hairakpaga mafam masta lai khurumba laktabagini aduna miyoi kharana lai khurumlaga miyoi kharna khurumdrabani na mado khoyamdriba singado lekai asiki khandaba nong tahaningdaba kangbuni haiduna laising aduna sauduna laklaga nakhoida waraklamlibani haiduna hektam haijalasi aduma torobadi kiraduna paisa kaduna lai khurumba sodinamake laklagani asumna namduna paisa akhoi lothukadabani haiduna makhoi singido wa tanari maramaduna hore numidang tagiri lai kaya kauthokduna makhoi gi lekai khulasida otpa naiba haurasi haiduna warip nakhi wari asigi nipan suba tangkak matang masida loisinjari mathangi tangkak singda kari kamdorokpake haibudo mayam punna mu ngaiminarasi mayam boroi bada mukka hanna khurumjari